Madan swadarma. Pawayan satu gitu. Jaga pengadi sekaryawan. Saya yang jaga pawayan. Berarti kan numpang. Maju, maju. Main nih, bawa magending. Maju, maju, maju. Betul, jarak ini betul. Oh. Plusnya nggak nyampe di situ. Ini jangan ada ngigel, beli. Ini aku ngigel. Oh, sinyalnya singkat gitu. Supaya panitia marah terlalu jauh. Oh. Nggih, Swastiastu. Nah, Om Swastiastu, lima dini, nah, ada besik si Asiba dengan Swastiastu, dan sambil nakas. Nah, mula. Kewala sing kengken, Bro. Nah, kena ni ané utama. Adi bisa orang kena. Biasa limané tengah misi ngatas, misi misang apa. Kalau kena ya tetep orang Om Swastiastu. Oh. Né ba ciri umat sadarma. Kéngkén beli. Yén sing umat sadarma sing mungkin ya kal masaut ngorang Om Swastiastu. Yén banyak sadarma masaut ya né. Bener. Saja. Cara gending tiangé malu. Cara gending tiangé dunia. Ané cén madan swadarma né. Ané madan swadarma yén caran beliau. Ané madan swadarma sing jadalan wantah geginan. Geginan iraga, jani sing bener. Patut jelema. Yén caran beli dadi, yén caran beli kelawan cai dadi, dadi pragina. Sing jadalan iraga pacang ngedeng solah, ngedeng tingkah ané melah. Kang ada manipuan dinu teken wargi konyang. Yén swadarma dadi penabuh kéngkén. Yén swadarma dadi penabuh, nah kala jani ada puja wali dini ring Pura Jagat. Di Gunung Salak, di ajeng parhyangan Ida Betara, ditu patutné penabuh ngatur tetanggur. Ngatur ané madan lama. Sing dadolan ke mesih sing lempas kén ané madan panca. Panca gita ento. Panca gita sing jadané lima suara pinaka penyangkep hari. Ané besik apa? Adané suaran tetangguran. Ané nomor dua. Adané suaran kidung. Ané nomor telu. Adané suaran seka santi. Ané nomor empat. Adané suaran wewali. Ané nomor lima. Ané nomor lima suaran ukul. To pinaka pananda adané upacara, upakara yadnya ané sedeng kuman. Bener. Gimana cang bangga ningalin penabuh-penabuh. Titiang nunas Jero Mangku Gedé Suwanda yang bertugas nyanggra Pakuda Betara ring Nista Mandala. Wénten Pakuda. Né suba sarat keneh né, Duk. Uling dija alih di umat sadarma ada dini, warga Bali ada dini, adané nyama Bali ngoyong di Jakarta. Ngoyong ya di Bogor, di pelosok seluruh Indonesia, kan cara raga ané uling Bali. Sarat bakal ngaturang ayah ngajeng linggih Ida. Apa tetujon? Apa tetujon apa? Sing boleh nunas keslamet serahayuan. Nunas ané madan rahayu. Ané madan rahayu, panjang. Nemu peketek peketek. Di sumpahné jani raga nunas ring Ida Betara, pacet raga kéné ngaturang ngwaliang sing itu. Bener. Pun waliang menapa? Ngwaliang itu jani kéné carané salah itu. Iya, nyawa jani laksanayang. Di subané raga nunas kén Ida Betara, nunas ané madan rahayu, sinah raga pangidang mesti ngatur. Saja, sing jadone yadnya, jani jadi ngatur. Nah, pantun né kéngkén. Meli kamen di Jembrana, meli bukuh di Sukawati. Meli kamen di Jembrana, meli bukuh di Sukawati. Oh, demen ati dadi taman, penapuk toplok ngaji. Uling Bali, ibu-ibu aku. Bakal ngaturang ayah. Iya, beli. Iya, sing salah, iya, manah nih. Ngaturang ayah sing mungkin sing ngidang ngaturang ayah. Amengkén ya sibuk ya jumah. Yén suba bakal ngatur ayah ring ajeng linggih Ida, jeg ngidang, amengkén sibuk ya pasti ora ngidang. Ayo. Nah, sing pas. Nah, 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 jadi manusia lagi.